Oke, silakan masuk. Waalaikumsalam. Silakan masuk Ibu. Ini kucingnya taruh mana dong? Taruh bawah aja, Pak. Oh, iya. Baik. Sebelumnya Ibu udah pernah kesini atau belum? Belum, Belum pernah sama sekali. sama sekali. Ya udah kan. Jadi ini buat administrasi ya Bu. Mungkin bisa diisi dulu ini namanya, spesiesnya, ras kulit, terus warna kulit kayak gitu. Oh iya. Nama kucingnya Rexa. Hmm. Jadi satu spesies ini apa dok? Kucing. Kucing. Kulitnya campuran, warna bulunya hitam putih. Jenis kelamin betina, umur 1 tahun. Ini bebe tanda khusus sama yang keadaanmu gimana nih? Nanti biar sekalian diperiksa aja sama saya. Oh iya. Biar Dok. Oke, berarti namanya Lexa ya Bu. Mm-mm. Betina umur 1 tahun. Mm-mm. Oke, jadi ini Lexa kenapa Ibu? Batuk-batuk dok. Batuk-batuk. Mm-mm. Kalau boleh tahu batuk-batuknya tuh kayak gimana? Kayak keluar darah atau keluar apa kayak kalau manusia dahak kayak gitu atau batuk yang batuk-batuk doang? Kalau setahu saya, yang saya lihat dia tuh batuknya kering, cuman kayak pengen ngeluarin sesuatu gitu dok, tapi nggak bisa. Oh, berarti nggak ngeluarin apa-apa gitu. Enggak. Oke, terus selain batuk ada gejala lain nggak? Kayaknya dia pilek deh dok. Pilek. Mm-mm, sama makannya tuh turun nafsu makannya. Oh, nggak mau makan gitu. Mm-mm. Kalau pileknya itu warnanya gimana? Bening. Mm-mm, bening. Oh, bening. Terus batuknya itu sudah berapa hari? Kayak gejalanya tuh muncul berapa hari? 3 hari dok. Oh, udah 3 hari. Kenapa baru bilang sekarang sih? Emang kenapa dok? Kan 3 hari belum lama. Tapi kan semakin lama jadi semakin kalau semakin ditunda kan semakin parah gitu nantinya. Ya maaf dok, soalnya saya pulangnya malam terus. Ini aja weekend baru pulang. Oh iya. Oke, batuk ya Ibu, batuk semua. Kasihan Lexa nih. Ya udah kalau kayak gitu, selain itu ada lagi nggak Bu? Nafasnya tuh agak tengah-tengah. Oh, nafasnya. Mm-mm. Nafasnya tengah-tengah gimana? Berarti kayak mama gitu. Mm-mm. Oh, Betul. kayak nafas dari mulut gitu Mm-mm. tadi. Oke. Kemungkinan ini ada dari di saluran pernapasannya ya berarti. Oh ya udah. Kalau gitu coba saya periksa ya Bu. Oh iya Bisa boleh. kita tolong dikeluarkan Ini kucing. maaf dok, soalnya kucingnya agak-agak galak gitu dok. Iya apa-apa. Ayo Lexa. Halo. Lexa sayang. Ini ditaruh timbangan aja. Iya ya. Saya bantu. Lexa. Sayang, timbang dulu sayang. Ayo timbang saya. Iya. No. Oh 2,5 kg ya Bu. 2,5 kg. Kecil ya. Iya. Terus kita coba saya periksa suhunya dulu ya Ibu. Iya boleh. Lexa anak pintar. Lexa anak pintar. Nanti dicek ke dokter ya. Wah, Sudah. suhunya panas Ibu. Ini bisa dilihat ya Ibu, 39,5. Jadi kalau untuk suhu pada kucing itu maksimal 37,2 gitu. 39,2 maksud saya. Jadi mungkin ini demam juga. Oke, saya coba periksa dulu untuk nafasnya itu kan gimana. Ini pintar, Lexa pintar. Iya, iya. Tahu apa emang? Diam. Udah tuh. Gimana dok? Oke, baik. Ya mungkin untuk pemeriksaannya sudah bisa ditaruh dulu ya Ibu. Oh ya. Yuk masuk pandang. Tuh. Oke. Jadi kayak berdasarkan pemeriksaan yang sudah saya lakukan dan juga berdasarkan tadi Bu gejala-gejala yang muncul gitu ya, kemungkinan ini Lexa itu terkena penyakit ini Bu, cacingan. Kalau boleh tahu dikasih obat cacing itu terakhir kapan? Baru kemarin dok. Kemarin itu kapan? Ya 6 bulan yang lalu lah. Nah itu mungkin Ibu. Terus selain itu kalau divaksin udah pernah?
Sudah. Oh, sudah pernah divaksin. Hmm. Oke, kalau pernah divaksin berarti ya itu tadi obat cacingannya itu ibu. Kan obat cacing harusnya pengulangannya setiap 3 bulan sekali ibu. Tak kira kayak manusia gitu dong, 6 bulan. Enggak kayak manusia gitu. Terus juga di rumah itu sendirian atau ada temennya yang lain? Ada temennya yang lain. Berapa ekor? 5. Ada yang punya gejala kayak gitu juga? Enggak dok, cuma ini aja. Oh, cuma ini doang. Oke, kalau kayak gitu coba saya buatkan obatnya terlebih dahulu ya bu. Oh iya dok. Rexon. Sudah. Oke ibu, ini obatnya sudah saya buatkan ya. Jadi yang pertama di sini ada obat antibiotik ya untuk mencegah infeksi sekunder gitu ya. Oh, ya. Jadi saya kasih obat antibiotik ini nanti untuk dikasihnya itu 2 kali sehari setelah makan. Jadi kalau misalnya jam 7 pagi dikasih, nanti jam 7 malamnya yang dikasih lagi. Nah, terus satunya lagi untuk obat infus ya, untuk booster. Jadi untuk menunjang kesembuhan, untuk meningkatkan sistem imunnya gitu, untuk meningkatkan sistem imun dari si kucingnya. Terus juga nanti bakal saya kasih suntikan vitamin sama ATP untuk menunjang kesembuhan. Kan tadi kata kucingnya juga susah makan kan, lemes gitu. Nah, berarti perlu dikasih tunjangan ATP gitu biar cepat sembuh gitu. Terus juga nanti bakal saya kasihkan di sini obat ini ibu, apa? Obat cacingnya. Oh iya. Oh ya, selain itu ini juga yang obat yang 2 kali sehari ini itu juga sekalian untuk meredakan panasnya. Tadi kan suhunya panas kan, tinggi kan, demam. Jadi untuk meredakan demamnya itu juga ada dikasih di obat yang ini. Udah saya kasih. Mungkin banyak atau dikeluarkan dulu untuk disuntik. Nexa ya. Anak pinter. Anak pinter ayo. Sini deh. Suntik bentar. Pintar. Oh iya. Dah, pintar. Nah, ini untuk obatnya mungkin nanti bisa dibawa pulang. Sekalian ini bu, saya pesan buat treatmentnya di rumah kan ini, jadi tadi bareng sama ada teman-temannya gitu kan. Nah, jadi nanti dipisahkan aja si siapa Lexanya sama teman yang lain. Terus juga kalau boleh saran ya ibu, lebih dirutinin untuk cacingnya, obat cacingnya gitu tadi 3 bulan sekali kan. Obat cacing sebenarnya sekarang kan udah banyak kan, kayak dikasih Dronta kan ibu juga bisa kasih sendiri kan. Ini juga udah tadi saya kasih pelotan, jadi mungkin itu juga bisa dipakai untuk kasihkan obatnya ke kucingnya. Terus juga jangan lupa kalau misal ibu udah bersihin kotorannya dari si Lexa ini, habis itu cuci tangan, baru megang ke kucing yang satunya lagi. Soalnya nanti takut menular dari larva dari si cacingnya ini tadi gitu. Jadi kan ada di kotorannya, jadi takutnya nanti kalau menularkan yang lain gitu. Sebenarnya kalau cacingan sendiri itu normal. Maksud saya kayak ya kalau misal jumlahnya belum banyak ya nggak bakal menimbulkan gejala gitu ya. Tapi kalau misal udah banyak baru bisa menimbulkan gejala kayak gini. Dan dikasih obat cacing pun sebenarnya nggak membunuh 100% cacingnya, cuman hanya untuk mengendalikan si cacing itu yang ada di dalam tubuh dari si hewannya gitu. Jadi biar nggak sampai menimbulkan sakit seperti itu. Kalau misalkan seperti itu ya ibu. Iya ibu, jadi sekalian maintenance-nya juga kan tadi ibu bilang makannya tuh dry food ya. Nah, ini kan kucingnya juga nggak mau makan gitu kan. Jadi kalau bisa nanti diusahakan mungkin bisa dikasih yang wet food gitu. Jadi bisa makanan yang dry food itu tadi dikasih sedikit air. Kalau bisa airnya nanti hangat gitu ya. Jadi biar lembut gitu baru dikasihkan. Atau kalau enggak bisa beli yang udah jadi itu wet food. Cuma nanti tuh dikasih air hangat juga. Soalnya air hangat ini untuk merangsang pernafasannya itu tadi biar cepet lancar lagi kan. Kalau misal karena tadi pilek kan otomatis kayak manusia lah ya kan, jadi ada yang menyumbat seperti itu. Nah kalau misal kan susah makan gitu ya, nggak mau dimakan, itu bisa nanti pakai spek dicoba dikasih makannya, disuapin ya gitu disuapin ya. gitu. Oh iya.